Út um Maríu frá Betaníu. Og er hann var í Betaníu í húsi Símonar líkfráa, þar sem hann satt til borðs, kom kona sem átti alabastarkassa með mjög dýrmætum artusmyrslum. Og hún braut kassan og hellti honum yfir höfuð hans. Þá voru nokkrir sem reyttust innra með sér og sögðu. Hvers vegna var þetta sóun á smyrslinu? Því að það gæti hafa verið selt fyrir meira en 300 pens og hafa verið gefið fátækum. Og þeir mölluðu gegn henni. Og Jesús sagði, láttu hana í friði. Því eru þér að angra hana. Hún hefur unnið mér gott verk. Því að fátæka hafið þér alla tíð hjá yður og þegar þér viljið, megið þér gjöra þeim gott, en mig hafið þér ekki alltaf. Hún hefur gert það sem hún gat, hún er komin á undan til að smyrja líkama minn til greftrunar. Sannlega segi ég yfir hvar sem þetta fagnaðar erindi verður predikað allan heim. Mun einnig talað það sem hún hefur gjört henni til minningar. Markus 14 á móti 3 mínus 9. Aðeins Jesús Kristur er frelsarinn. Hún skal fæða son og þú skalt kalla hann Jesús, því að hann mun frelsa þjóð sína frá syndum þeirra. Matteus 21:1. Því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf son sinn eingetti. Til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki heldur hafi eilíft líf. Jóhannes 16:3. Jesús sagði við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Jóhannes 14:6. Ekki er heldur hjálpræði í neinum öðrum, því að ekkert annað nafn er undir himninum gefið meðal manna, þar sem við eigum að frelsast. Postulasagan 12:4. Því að ég gaf yður fyrst og fremst það, sem ég tók við hvernig Kristur dó fyrir syndir vorar samkvæmt reikningunum. Og að hann var grafinn og að hann reis upp á þriðja degi samkvæmt reikningunum, 1. Korinthubréf 15:3-4. Í honum höfum við endurlausnina með blóði hans fyrirgegningu synda eftir auðæfi náðar hans. Efesus bréfið 1:7. Það eru fjórir sannleif sem við verðum að skilja að fullu, fyrsti Guð elskar þig svo mikið. Hann vill þú eigið líf á himnum með sér. Því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf son sinn eingetti. Til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki heldur hafi eilíft líf. Jóhannes 16:3. Hann vil að þú eigið með sér ríklegt og farsingarlegt líf. Þjófurinn kemur ekki en til þess að stela. Drepa og tortíma er ég kominn til þess að þeir hafi líf og njóti þess. Jóhannes 10:10. Fyrir þetta upplifa margt ekki meðingarlegt líf og er ekki veit hvort það eigi eilíf líf því. 2. Maðurinn er syndur að náttúru. Þess vegna er hann aðskildur Guði. Allir hafa syndagt. Því að allir hafa syndrað og skortir Guðstýr. Rómverja bréfið 23:3. Því að ást á peningum er rót alls ills. 1. Tímóteus 10:6. Laun syndar er dauði. Því að laun syndarinnar er dauði. Rómverja bréfið 23:6. Biblían tilgreinir tvær gerðir dauða, líkamlega dauða. Og eins og mönnum er úthlutað einu sinni að deyja, en eftir þetta dómurinn hefur í 27:9. Andlegur dauða eða eilífur aðskildur frá Guði í helvíti. En hinn er ógnvekjandi og vantrúuðu og viðurstyggilegir,
morðingjar, hórkallar, galdramenn. Skurðgoðadýrkendur og allir leikarar munu eiga sinn hlut í vatninu sem brennur í eldi og brennisteini sem er annar dauði. Opinberunarbókin 21 á móti 8. Maðurinn er aðskildur frá Guði vegna syndar sínar, hver er lausnin á þessu vanda? Við heldum of að lausnarnir sér trú, góð verk og góðir samir. En það er aðeins ein lausn frá Guði. 3. Jesús Kristur er eina leiðin til himina. Þetta er yfirlýsing Guðs. Jesús sagði við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Jóhannes 14 á móti 6. En greiði fulla refsing fyrir synd okkar, því að Kristur hefur líka eitt sinn þjáðst fyrir syndir, hinn réttláti fyrir rangláta, til þess að leiða oss til Guðs lífláttinn í holdinu. En lífgöður af andanum, 1. Pétur 18 mínútur yfir 3. Í honum höfum við endurlausnina með blóði hans fyrirgegningu synda eftir auðæfi náðar hans. Efesus bréfið 1 á móti 7. Hann hefur lofað eilíft líf. Sá sem trúir á soninn hefur eilíft líf og sá sem ekki trúir soninum mun ekki sjá lífið. En reiði Guðs varir yfir honum. Jóhannes 30 og 6 mínútur yfir 3. Því að laun syndarinnar er dauði. En gjöf Guðs er eilíft líf fyrir Jesú Krist drottinn vor. Rómverja bréfið 23 mínútur yfir 6. Þórir, við þurfum að trúa á Jesú Krist til að verða við hólpi. Hjálpræði okkar er því náð Guðs með trú á Jesú Krist. Því að af náð eru þér hólpnir fyrir trú og það ekki af yður sjálfum. Það er gjöf Guðs. Ekki af verkum svo að enginn hrósaði sér. Efesus bréfið 2 á móti 8 mínus 9. Því að hver sem ákallar nafn drottins mun hólpin verða. Rómverja bréfið 13 mínútur yfir 10. En syndara, bæði þetta með trú drottin Jesús, takk þér kærlega fyrir að elska mig. Ég jafa að ég er syndur og ég bæði þína fyrirgefningar. Takk þér fyrir krossdauða þín. Gröfum og upprisun til að borga fyrir allar synd mínar. Ég treyst þig sem drottinn minn og frelsara. Ég þekki gjöf þína eilífs lífs og ég gef lífi mín fyrir þér. Hjálp mér að hliða öllum skipunum þínum og vera ánægjulegur í augsýn þinni. Amen. Hún hefur treyst á Jesú Kristi, hefur eftirfallt gerðið fyrir þig, nú hefur þú eilíf líf hjá Guði. Og þetta er vilji hans sem sendi mig að hver sá sem sér soninn og trúir á hann. Hafi eilíft líf og ég mun reisa hann upp á efsta degi. Jóhannes 20 mínútur í 7. Allar syndir þínar hafa verið greiðaðar og fyrirgefnar. Fyrir nútíð, framtíð. En þessi maður settist til hægri handar Guði, eftir að hann hafði fært eina fórn fyrir syndirnar að eilífu. Hebrei 12 mínútur yfir 10. Ný sköpun í augsýn Guðs. Það er byrjun á nýja lífi þín. Því ef einhver er í Kristi, þá er hann ný skepna. Sjá, allt er orðið nýtt. 2. Korinthu bréf 17 mínútur yfir 5. Þú varst Guðs barn, en öllum sem tóku við honum, þeim gaf hann vald til að verða Guðs barn, já þeim sem trúa á nafn hans, Jóhann 12 mínútur yfir 1. Góðverk eru ekki leið fyrir okkur að verða við blóttum. Heldur sönnun eða ávindur hjálpræði okkar. Því að við erum verk hans sköpuð í Kristi Jesú til góðra verka sem Guð hefur áður fyrirskipað,
til þess að við skulum ganga í þeim. Efesus bréfið 10:02. Guð blessi þig.